Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kari sekali, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalam ala Rasulillahil Mustafa, Sayyidina wa Nabina wa Habibina Muhammadin ahlut tuqa wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh, al-hadi ila siratim mustaqim, wad-da'i ila dinil qawim. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudaraku, hadirat, muslimin dan muslim muliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah tiang iring pelungguh sami memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi hari ini kita semua masih hidup, masih tican sehat, masih pada tican sempat untuk beramal kebaikan, melaksanakan kewajiban tiang pelungguh salat subuh berjamaah, serta kita bisa duduk sejenak mendengarkan tausiah-tausiah agama, jadi penyiram ati, penenang jiwa, karena sesungguhnya tiang dan pelungguh sami sadar bahwa roda kehidupan terus berjalan setiap hari dengan segala kondisi dan keadaan sangat-sangatlah membutuhkan siraman-siraman rohani saq aran ati niki. Tiang contohkan pelungguh sami jamaah ibarat HP. Tekadu-kadu lonto HP ndeq tecas, maka ngoneq-ngoneqan bateri low. Taoq dekenen bateri low, bis bateri. Amun wah bis bateri, berembe kejarian HP nike buat kadu baik. Berembe jarin HP nike ye bis baterin. Bebadaqan bateri low nin biase leq HP beaq. Laguq masih tebek kadu ye mele ngeraos. Ngoneq-ngoneqan matin. Matean diriq. Dakan saq lueq pulsan te. Ndeq bau tekadu ngebel malik karena ye wah mati. Maksud tiang jamaah, idup tiang pelungguh sami niki kire-kire maraq nikelah contoh. Hidup dengan segale kondisi keadaan maraq atur tiang saq baruq nike, bilang jelo dengan segale hajat kemeleq tejari manusie, saq bilang jelo 24 jam, dari terbit pajar sampai terbenam matahari, sampai malik maraq lemaq menike seterusnya. Tentu jamaah saq aran idup niki ndeq tiniq, ndeq araq baik kemeleq, ndeq niniq, ndeq araq hajat. Kadang-kadang tercapai, kadang-kadang ndeq. Mungkin kondisi saat ini pun mungkin masih maraq menike. Sang araq jage leq side tiang 27 wah mauq tepuase jelo niki. Ndeqman baiq araq ruen penggit-penggitan tanda-tanda kehidupan. Bahkan ada sebagian orang isiq-isiq niaq bezakat fitrah ndeqman araq. Masih niaq antih batur saq sugulan zakat, oh, isiq niaq bezakat. Ndeqman malik pikiran anak saq lakoq tangkong lebaran, saq mele tebelian semenoq semeniq. Ndeqman malik harapan mungkin tejonjoq THR. Laguq ndeqman baiq araq penggit-penggitan ruen. Beda-beda kondisi. Maka jamaah yang tiang muliakan, di sinilah pentingnya tausiah-tausiah agama, siram ate, pikiran, saq macem kadang dait. Kalau kemudian nike kita merasa butuh, maka insya Allah hadir te majelis-majelis maraq meniki. Laguq mut merase ndeq butuh, kadang-kadang dait bekutak-katik mesaq, bolak-balik mesaq, mikir mesaq. Kadang-kadang ini ndeq bau isin terimaq siq otak niki. Ibarat flash disk gigan, wah kepenoqan. Ibarat HP memori, wah full. Kadang-kadang banyak orang yang hidupnya stres, pineng, penoq dengan sampai, ah, meni tadah seharian temati seharian. Kadang ini separuh dengan teteh diriq, mbeh kejage laiq. Sampai ini tebengaan separuh siq batur. Jauh. Enak ruen idup, terus elung-elung lalo merantau. Kemaiq ruen penghidupan. Selung-elung macem ruen dengan dateng nagih. Mudah-mudahan adeq ndeq maraq meniki, jauh. Mbe sarian tenagih, dait tetagih. Mbe sarian ite nagih, dait tetagih. Paham dekenen kan? Atau bahasa lain, mbe sarian ite berutang, dait ite merutangan. Sariat berutang? Oh, sariat merutangan. Amun sariat merutangan berarti ite posisi ente leq atas. Dengan bahasa lain, ndeq jaq belakoq sugih. Laguq berarti ite kelebihan. Amun sampai naraq yaq perutangan. Mudah-mudahan jamaah saq nyeken dait masalah, aden tebeng baik jalan keluar siq Allah Taala. Saq nyeken kesulitan dipermudah. Saq menyangkut rezeki sekiren jauq aden terapetan. Tedoq de besiden de naraq beongkat de pade beramin. Badeq ki deparan ke tiang ngoceh-ngoceh jamaq badeq ki. Masjid taoq teniki jamaah ite nyeket ngaji. Po kedoen de. Tedoq de beside pang badeq ke. Apoq de beramin kena alhamdulillah pang beaq-beaq ya tejonjoq. Yen meleq denggaqan. Padahal doa itu melebihi dari itu, sekiren tekabulan unin teniki, ndeq taoq saq bares, saq laun, saq lemaq. Tiang jelap kebaik ni nyambut maraq niki sengaq de tedoq baik kasolah-solah unin kedoen de. Atong sang de butuh jage side tedoe. Ah? Wah, tie dengan tedoe susah doang tie. Aku ndeq kapaq susah. Sang ie anden. Maka kali sekali, ya Allah, mudah-mudahan sai-sai saq hadir leq majelis ilmu niki, leq pengajian niki, ya Allah, sekiren susah, pesenang. Sekiren berutang, bayahan utang, ya Allah. Mudah-mudahan endah aden kah baik melet berutang. Sekiren rezekin masih jauq, perapet te neneq kaji. Andai katen masih dalam bumi sugulan. Andai di atas langit turunan. Dait saq hadir leq majelis ilmu niki, ya Allah, berikan kemudahan-kemudahan baik dalam urusan dunia, lebih-lebih urusan akhirat. Dan kumpulkanlah kami dalam sorgamu, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan adeq pade tican baik murah rezeki. Adeq de bau baik sampai hajat kemeleq dah. Saq meletan Mekah Madinah, mudah-mudahan adeq sampai melet dah. Ya Allah, kabulan saq bejawab-jawab, saq tedok-tedok jendotan ya baik. Melet dah. Mudah-mudahan adeq tebukaan baik pintu kemudahan, pintu rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jamaah hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jari tiang dalam momen-momen maraq meniki ampure maraq-maraq baruq contoh kene beramin, pang taran tesuruq beramin. Dah luah kene amin kodeq-kodeq pang beleq-beleq. Ape ke berat dah? Amun care menike jawaban dah, nike sembahyang, bace Petihe pade tedok, baik masih dalem angen tao de kene amin. Maka de beleq-beleq ongkat de kene amin. Kalau tiang pelungguh sami semakin beleq ongkat berjamaah malik, mudah-mudahan adeqn semakin tegas, jelas bahwa kita betul-betul berharap. Dendeq man side tiang jamaah. Nabi sallallahu alaihi wasallam doang tedoe beramin, jelas ongkat beramin. Sampun tiang sampean leq taun julu, saat malaikat Jibril, Nabi sallallahu alaihi wasallam taek di atas mimbar. Masih diinget niki? Telu kalin tedoe Nabi sallallahu alaihi wasallam, telu kalin beramin. Nabi sallallahu alaihi wasallam taek, amin. Mimbar, jamaah ndeq maraq mimbar maraq meniki, araq sekeq tanggan. Jadi mimbar sampun deserminan yang sudah pergi umroh. Tangga mimbar menuju napi aran taek jok atas nike memiliki tingketan. Sampai Nabi berada di atasnya tiga kali Rasulullah beramin. Amin. Amin. Ndeq araq sahabat bedengah. Sahabat pada bingung. Base titen, "Yoq napi aminan siq Rasulullah?" Ndeq naraq ongkat dengan bedoe, ndeq naraq suare, tapi tiba-tiba beliau beramin. Maka adeq saq dendeq timbul tanda tanya dari para sahabat. Beketuanlah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai para sahabat, tiang beramin telu kali side ketaoq ndeq?" "Tidak, ya Rasulullah. Baruq buat tiang beramin nike malaikat Jibril berdoa." Telu doen malaikat Jibril, maka telu kali ke beramin. Side baruq telu kali ke bedoe, tedoq deh. Alah singan kan ndeq dapat malaikat. Ya, bukan persoalannya malaikat maupun siapa, tapi doa harus diaminkan. Maraq entan sembahyang maka teberamin. Berarti ya araq napi? Araq doe, mbe langan tebedoe, mulai langan ihdinas siratal, niki doe doang sampai waladdallin niki. Jadi jamaah yang dimuliakan, ulang sekali, amin itu adalah berarti kabulkanlah ya Allah. Nabi doang doen Nabi ketika, doen malaikat ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam beramin, leq antare tiga doa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah celakalah orang yang bertemu dengan bulan suci Ramadan namun dia tidak mendapatkan ampunan Allah. Amin. Kabulkanlah ya Allah. Saq bedoe malaikat terbaik, saq beramin manusia terbaik. Maka niki yang kita tunas, adeq dendeq baik tame tiang pelungguh sami dalam kelompok orang yang masuk bulan Ramadan tapi tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan jemaah dan diterima amal ibadah. Karena puasa Ramadan, qiyamu Ramadan, tarawih maksud, dua-duanya niki Allah berikan kita melaksanakannya, di antara hikmahnya, fadilahnya adalah mengampuni dosa-dosa salaq tiang pelungguh sami. Maka mudah-mudahan niki kita sudah berada di penghujung bulan Ramadan. Mangkin hari ke-27, laun bian malam 28, lat kebian malam 29, pemerintah akan melakukan sidang isbat yang akan menentukan apakah ia tepuasa 29 jelo atau ia tepuasa 30 jelo. Jadi untuk diketahui oleh seluruh jamaah, setiap awal Ramadan ada sidang isbat. Akhir Ramadan ada sidang isbat. Niki bahasa titen penetapan. Jadi tesidangan, terapatan juluq apakah yang tetetepan awal Ramadan atau tidak, yang terakhirin Ramadan atau tidak, itu dengan sidang isbat. Dasarnya pemerintah adalah sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Mulailah kalian berpuasa dengan melihat hilal dan akhiri puasa kalian dengan melihat hilal. Maka jamaah, dalam bulan Islam, iniq tepuasa 29 jelo, iniq tepuasa 30 jelo. Yang jelas ndeq naraq 31. Ye tao beden antara bulan kalender Islam kance kalender umum. Amun kalender umum ada tanggal 31. Tapi kalau kalender Islam tidak ada. Antara 29 atau 30. Amun kalender umum dari 28 araq, 29 ndeq naraq. Ndeq naraq nggih. Yang ada 30, 31. Niki kalender pemerintah. Mun kalender Islam araq dua, 29 atau 30. Dendeq de kene, aneh, kurang jarin puase, ndeq. Si tiang pelungguh sami tesuruq puase 1 bulan. Ndeq kene 30 jelo. Jadi maksud tiang antisipasi, lemaq sekiran pemerintah nentuan tanggal 29 nike berakhir puasa, maka kita harus akhiri. Dendeq milu-miluan side demen bedoe ilmu saq tepeng, aru aku jaq ni ya keturut. Aku jaq ni ya keturut. Dalam hal berbuka puasa, melen turut saq aruan kah puase. Giliran mulai puase, melen turut saq telatan mulai. Berarti ni contoh dengan saq pikiran mesaq, pikiran diriq. Maiq meleq mesaq doang. Jelas ni niki. Mun boye berita jamaah, araq dengan wah mulai berbuka. Araq dengan wah mulai engkah puase. Bahkan taun julu, karing telu jelo, empat jelo jage wah njaq mulai nie riraye. Paham napi kadun? Wallahu a'lam bissawab, paham dade. Maka kita sebagai masyarakat, sebagai umat yang kategori awam, araq sekeq wah turut pemerintah. Jelas niki? Baik. Ada de dendeq lemaq iye de pade pegejuhan. Maraq ibarat anu jamaah sembahyang. Ane ite jari makmum turut leq imam. Berembe jaqan. Contoh maksud tiang maraq terawih. Kasap ngimam temilu kasap ite jari makmum. Adeng ngimam temilu adeng ite jari makmum. Piran takbir imam temilu takbir, piran ruku imam temilu ruku, piran sujud imam temilu sujud. Ie tesuruq jari makmum. Jelas niki? Kire-kire mun tejari makmum, imam masih nganjeng bace Petihe, ite terukuq bejulu, sah sembahyang te. Niki contoh-contoh saq sederhane, jamaah. Misal imam sujud, ite ndot bace Petihe. Ite bermakmum, oke aran ape ndeq? Ndeq. Kalau kita kemudian menjadi makmum, harus mati patuh terhadap imam. Jelas? Jelas? Maraq ubian tiang sembahyang terawih, aran 25 menit pun tutuq. Bale biasen 35, 40, 45 menit. Bahkan amun tiang jari imam hampir sejam. Laguq ubian tercepat wah tiang mengikuti terawih, sehingga lelah useng mek nyet dah. Isi kasap. Ruen-ruen pade ke jari joki imam. Biasen trek-trekan. Tiang inget ke jamaah. Sopoq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam saq suruq sopoq sahabat ulang sembahyang gare-gare ie liwatan laloq kasap. Ndeq naraq tumakninah. Napi basen Nabi leq sopoq sahabat niki siq unin ndeq naraq tumakninah sembahyang, "Irji' wa shalli fa innaka lam tusalli." Kembalilah kamu, ulang solatmu, solatlah, basen Nabi, karena kamu belum solat. Padahal ie wah salam sahabat niki. Kan tanden teselesai sembahyang kan salam kanan, salam kiri, kan selesai ente. Laguq tesuruq ngulang siq Nabi sembahyang sampai telu kali. Sahabat niki, "Ya Rasulullah, saq ketelu kali taun bejawab, itu solat saya yang terbaik. Ye wah paling solah sembahyang tiang, ya Rasulullah. Ajarkan kalau memang ada yang salah." Maka Rasulullah sallam ajah sahabat nike, "Pada saat kamu solat berdiri, berdirilah yang tegak." Amun istilah bahasa perukunan nike laeq berdiri betul. Nggih, amun tenganjeng saat tiang pelungguh sami bangun dari ruku, aden tulak uat-uat saat teruku nike nganjeng betul-betul kembali. Laguq imam saq dait ke nike, tabe walar jamaah tiang contohan dah. Baruq tiang kene milu Allahu Akbar, wah njaq tures iktidal. Jari baruq iktidal, ndeq man mauq kene sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu. Apalagi ntiaq sambung kene hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi, ndeq bau, langsung Allahu Akbar, sujud. Sujud baruq tebace subhana rabbiyal a'la sekali, wah njaq tures. Tures nike baruq tekene Rabbighfirli doang, wah njaq malik sujud. Maaf jamaah, sekediq tiang singgungan masalah sembahyang, saliwatan laloq kekasap maraq meniki tabeq walar. Saat teruku Allahu Akbar, terus teiktidal sami Allahu liman hamidah, aden tulak juluq, ye ukuran tumakninah te. Tulak bengkok awak temaraq meniki, urat-urat saq wah tebengkokan aden tulak, bau lomboq tulak juluq ojok posisi semula. Laguq amun de sembahyang ndeq naraq tumakninah, tabeq walar, Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allah. Araq meniki dengan sembahyang? Araqan. Araqan. Niki de serius. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Ndeq man lempeng nganjeng aden tulak mule uat saq baruq. Nyeken teruku, aden tulak julu, ya pot tanjuran baca sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu. Paling sekediq niki. Tiang khawatiran ke jamaah, mun meniki entan pada biasa girang sembahyang dakaq jaran terawih, ya sunat alasan. Maaf jamaah, araq istilah saraf kejepit. Araqan penyakit saraf kejepit mangkin aran. Badeq-badeq ke tiang ye uning ke. Ndeqman tulak saq mule yan tipaq, wah jaq te melekuk tejepit. Nan ndeq ka susah wat namun niki. Sementara solat itu membutuhkan tumakninah. Aden lempeng entan tesembahyang. Apalagi maaf ibu-ibu, bapak-bapak, saq ndeq wah girang olahraga, amun nine gerakan solat ini sekaligus di situ Allah ajarkan kita gerakan-gerakan dalam solat niki memiliki manfaat. Insya Allah, semarang rajin sembahyang, sehat nendah insya Allah. Niki gerakan maraq meniki niki subhanallah jamaah. Laguq kadang-kadang amun ndeq kenaq gerakan, ye samarune tebaru. Selung-ilung ye sakit-sakit daun tokeng, selung-ilung jejengkun, ye ngemut-ngemut. Oh, mungkin gerakan-gerakan dalam solatnya mungkin endah ye ndeqman. Jelas ndeq? Jelas. Side kene jelas be demen date tenaq terawih. Saq kasap atau biase? Biase apa kasap? Jujur de bejawab. Saq juluan selesai, saq aruan engkah apa saq sengkatan engkah? Nah, side wah aneh taoq diriq deh. Sekadar berjawab-jawab leq jelun tiang mungkin ini de peculuk-culuk angen ke saq ngejelasan. Laguq yang jelas, leq sopoq taoq lain tiang beketuan. Imam beda-beda, araq imam kasap, araq imam jelap tiang ketuan. Saq wibian kasap, saq manglem niki adengan ni dang kene jamaah. Mbe demenan, saq wibian ni. Berarti saq kasap kenen. Kebetulan saq malem wibian anak tiang, ye bajang jari imam, kasap. Berikutnya tiang ndeq kanggo ruen tan sembahyang, tiang genti, tiang adeng entang. Langsung tiang ketuan jamaah. Sampe demenan de supir. Saq wibian apa saq nane? Saq wibian ini. Berarti ye demenan saq apa beketuan araq baruq karena ye araq jawaban jamaah beda-beda. Araq saq demen tekebutan, araq saq demen. Sementara dalam ibadah, ndeq napaq tenilai sai paling julun selesai. Ndeq ie nomor sekeq, ndeq napaq dengan trek-trekan, ndeq napaq dengan balap-balapan. Tapi solat itu diterima dengan tidak oleh Allah, yang jelas mesti yang ada tumakninahnya. Jelas niki? Karing insyaallah due telu malem te terawih niki. Maaf, tiang berpesen jok calon imam yang akan bertugas mulai laun bian, seluan dan tenaq jamaah dah. Amun ngerumun-rumun adeq be sugul wah. Bas karing pire malem te terawih, makat mele arungkah bae. Lemaq rindu de melet de malik puase mun de dait te. Jelas? Jelas? Yo ni kene niki saq tedok-tedok ni sagetan den setuju. Jamaah hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiang angen ke baruq yak sambung sekediq saq uiq lime perkare niki kire-kire baun ndeq? Baun. Bareh samun wah tutuq waktu pade paran liwatan kerem deh nggih. Kerem atau batuk. Ya, yen tan sang dede semel, op ya dunin dede semel atau interupsi, wah bis waktu dede semel, ya batuk atau kerem wah. Bareh sai-sai batuk, sai-sai kerem, berarti sinyal ite tesuruq engkah. Solah mulai menah ruen niki laguq yak sambung sekediq sawi. Berembe? Laguq sendeqman sambungan sawi, mumpung inget. Ni nyediah tiang tanduk ya baru masalah zakat fitrah. Sekediq doang. Hikmah zakat fitrah. Napi hikmah zakat fitrah, jamaah? Napi hukum zakat fitrah? Sunat apa wajib? Baik. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qala. Hadis dari Ibnu Abbas, semoga Allah meridainya, meridai keduanya, berkata, "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratan lis-shaimi minal lagwi war rafath." Ibnu Abbas, semoga Allah meridai keduanya, berkata, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mewajibkan zakat fitrah. Telah diwajibkan zakat fitrah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan hikmah yang ada di dalamnya. Hikmah yang pertama, tuhratan lis-shaimi minal lagwi war rafath. Niki hikmah zakat fitrah, jamaah, untuk membersihkan bagi orang yang berpuasa dari hal-hal yang sia-sia, minal lagwi, bahasa tite lago. Ini terkadang ucapan kita sia-sia dalam berpuasa. Ini kadang sikap kita yang sia-sia di saat berpuasa. Warrafathi, ini kadang dalam berpuasa ada kata-kata, suara kita, sikap kita yang ada unsur-unsur porno, bahasa Sasak belang. Maka zakat fitrah itu adalah pembersih bagi dengan saq sugulan. Pembersih oleh puase-puase saq kotor. Mungkin kurang, mungkin ada yang tidak sempurna, mungkin ada yang kotor. Selama satu bulan dalam berpuasa, maka zakat fitrah salah satu hikmahnya sebagai pembersih bagi yang, jelas. Yang kedua, wa tu'matan lil masakin. Jari zakat fitrah ini untuk memberi makan orang-orang miskin. Jadi jamaah yang muliakan, berdasarkan niki, maka pelungguh sami yang mengeluarkan zakat fitrah yang belum, maka silahkan utamakanlah tepat sasaran. Saat sugulan zakat fitrah, bezakat ojok dengan saq miskin. Kalau toh misalnya masjid menampung, nampung leq deriki zakat fitrah, maka saat nanti disalurkan, salurkanlah kepada orang-orang yang miskin, yang membutuhkan. Ada yang kena, karena ini Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan zakat fitrah nike tesugulan jok dengan-dengan miskin. Ampure bapak-bapak, khususnya para pengurus masjid, sekiranya de berbeng jok dengan miskin, de serminan ruen dengan miskin nike. Anden misal si A, senine semamen due, bedue anak lime, berarti kancen pire? Ye jeleng, berhak menerima. Ape diaq beng araq-araq 10 kilo. Penoq ndeq aran? Jawab besilaq leq deriki, penoq. Penoq. Sekiranya saq miskin niki ndeqman bezakat fitrah, pade beng 10 kilo cukup ndeq selapuq? Cukup. Taruhlah lueq-lueq tekadu 3 kilo. Sekeq dengan, berarti mung kancen pituq pire jarin? 20 sekeq kilo. Untuk zakat fitrah doang kurang. Ndeqman untuk yan kelor. Sehingga tiang sampean hal ini, ya ini terjadi di luar, di masjid-masjid luar. Penoqan adeq leq masjid dengan alasan, wah, tebeng ojok dengan-dengan miskin. Araq 3 kilo, araq 5 kilo sin berbeng, wah unin. Betul. Tapi lihat sesuai dengan kebutuhan. Andai dia bila perlu dia butuh satu timbang, setimbang beng. Itu haknya dia. Andai dia butuh seperapat, seperapat beng. Dengan contoh pertimbangan maraq baruq. Kalau 21 kilo kancen pitu, pok lemaq lebaran ndeq naraq ian kelor. Mbe to neq ngano. Inilah makanya dianjurkan oleh Nabi, tujuan zakat fitrah tu'matan lil masakin. Ampure agung sinampure. Dendeq andalan kas masjid hanya dengan zakat fitrah. Sekali lagi, dendeq andalan kas masjid hanya langan zakat fitrah. Pire laloq yade mauq zakat fitrah? Hitung-hitung be silaq. Anden de mauq 5 timbang, pire ajin 5 timbang beras? Anden 1 jute, araq 5 jute, saq sekali setahun, ie dandelan. Seharian dah lakuin jamaq-jamaq masyarakat, en 50 sebulan, en 50 per 3 bulan. Niki zakat fitrah yang memiliki tujuan yang jelas untuk membersihkan puasa yang kita lakukan araq baiq taun kurang. Yang kedua, Nabi katakan, tu'matan lil masakin, untuk memberi makan orang miskin. Jelas, jemaah? Jadi itu perlu dipikirkan. Selanjutnya kata dalam hadis ini, "Faman addaha qabla shalah fahiya zakatun maqbulah." Sai-sai sugulan zakat fitrah nike sendeqman sugul dengan sembahyang, maksud hari raya. Sebelum dengan selesai sembahyang hari raya, maka itu zakat fitrahnya diterima. Wa man addaha ba'da shalah. Laguq sai-sai bayah zakat fitrah setelah dengan selesai sembahyang Idul Fitri, fahiya shadaqatun minas shadaqat. Maka dia hanya tergolong, termasuk tame leq kategori sedekah biase jarin. Jelas? Jelas? Kalau pelungguh berzakat fitrah mulai hari ini, kanggo, kanggo. Tapi dalam sebuah riwayat, pendapat para ulama, paling afdol side keluarkan di malam hari raya atau 1 hari, 2 hari sebelumnya. Solah mangkin ade naruta dahan diriq si semeton jari saq kurang mampu, bersyukur, alhamdulillah, araq isiq niaq sugulan zakat fitrah. Kan nie bezakat fitrah masih jamaah. Mbe side bezakat fitrah? Mudah-mudahan saluran-saluran yang ada dari pelungguh sami. Jelas niki? Jelas? Nah, nikelah hikmah daripada zakat fitrah. Mudah-mudahan Bapak Ibu, tiang dan pelungguh sami dengan kadar ketentuan zakat fitrah, kalau di dalam hadis dikatakan, "Farada Rasul sallam zakatal fitri min Ramadan sa'an min tamrin au sa'an min sya'irin." 1 sok ukuran zakat fitrah. Mbe kenen 1 sok? Tabeq walar. Anden menikin tante. Langan ujung jari sampai sikun teniki sedok beras, kire-kire pire yang isi? Pire? Tergantung. Amun saq cangkitan bare surun anak saq kocet-kocet pemenu iman. Ya kena geriki dengan mencangkit. Kan dia naraq tersebut kiloan, sok ngunin. Sakenen sok wah tejelasan dari ujung jari sampai, ha, boyaq anak sekelas-kelas sekeq due SD. Tele anak, jawab pemeni imam. Bait beras. Ha, ye wah jari sesok. Dan bau araq niki. Sehingga distandarisasi ukuran 1 sok itu kira-kira berapa? Ada yang menyebutnya 2,5 kilo. Karena ndeq nemen side tiang tekadu. Ya, imen dengan Arab secara umum zaman itu pire kire-kire, berembe kebeleq imen dengan Arab? Zaman nike, nah, maka diperkirakanlah lebih, ada yang bilang lebih dua setengah. Nah, sehingga mun mele enak, ndeq ragu-ragu, ane kadu 3 kilo lebih jaq, alhamdulillah, jari niat sedekah, laguq sawaq zakat jaq, ye wajib hukum zakat fitrah. Mbe serian lebih dait kurang? Nah, maka dendeq berekeng-rekeng lalo, dendeq kadu maraq saq baruq. Ane serian lebih daripada jelas. Nah, pokok side mun leq pengajian ndeq kite jelas doang unin dah. Detak bares amun leq luah ngaji jaq. Ini dinget, ini dendeq, ini diur terkadang. Mudah-mudahan laguq aden dendeq, ya. Berembe jamaah? Araq wah kerem? Hah? Iye wah menah niki. Ndeq, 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 jangan ada dusta di antara kita. Hah? Oh, silaq, silaq. Silaq makan ndeq kanggo. Nggih. Pertanyaannya, kanggo nte ndeq mitrah isiq rakat? Kanggo nte ndeq mitrah isiq jaje? Kan lemaq iye karingan pertanyaan terus berkembang jamaah. Sengaq mun rakat dengan yang piaq jaje. Harus dendeq tebe kadu rakat, dendeq lelah-lelah periap isiq dengan terimaq jari bae. Rakat be tekadu. Ngoneq-ngoneqan malik. Aru aden dendeq lelah dengan nani dengan butuh, iye pendaq siq jaje, kepeng be kadun. Melen tiap macem ye tentang kemeleq tite. Sementara zakat itu jamaah intinya dengan makanan pokok. Baru leq hadis nike, ndeq naraq tesebut beras. So'an min sya'irin. Gandum tesebut, sengaq zaman Nabi dengan ngelor siq gandum. Jelas ndeq niki? Jadi intin adalah dengan menggunakan makanan. Napi jari makanan pokok tiang pelungguh, beras apa reket? Nah, jadi tiang ndeq mele bejawab terang-terangan, nggak pertanyaan. Napi makanan pokok te? Ya udah, jelas kan? Silaq araq beketuan malik. Lanjut. Hah? Tiang jujur beketuan niki, wah menah soal. Hah? Oke, satu. Terus? Zakat mal niki dan tuanan niki. Mangkin lueq dengan beli market. Laguq jual taun-taunan niki. Mengenai jual-jual niki wajib untuk menzakat atau berembe? Baik, dua pertanyaan masalah zakat. Berarti dende wah lanjutan saq telu nu. Hah? Soal amun kejelasan niki, anu bares tiwoq jelo side ngerumun. Pertama satu ketuanan, apakah beras fitrah nike kanggo ndeq untuk pembangunan masjid? Jamaah, zakat secara umum dalam Al-Quran surat At-Taubah, baluq lain tejauq, baluq asnaf, baluq kelompok, baluq golongan. Araq tesebut masjid? Araq tesebut masjid saq toni? Hah? Innamas sadaqatu lil fuqara. Sedekah itu untuk para fakir. Ndeqman miskin, fakir doang. Side girang de bejuluq-juluq. Ite kene fakir, side kene miskin. Niki urutan juluq. Innamas sadaqatu lil fuqara. Zakat itu dikeluarkan, yang berhak menerima adalah para fuqara. Yang kedua, wal masakin. Baru saq kedue miskin. Nah, niki mbe araq beden, jelas. Ampun tebedean leq Quran ni berarti berbeda. Mun fuqara niki jamaah, contoh leq ite, balen ndeq naraq, masih nyewe, masih nyodoq, pemetaq. ya ndeq cukup dengan keadaannya, ye tetep kurangan, berutang. Ini masuk kategori fuqara. Masakin, bale bedoen. Kancen idup lueq, tetep ye pas-pasan doang, bahkan kadang kurangan. Niki adeq jelas isi te, anu, kire-kire mbe len tame saq lain ndeq saluran. Saq due niki, fuqara, masakin. Terus, wal amilina alaiha, amil. Amil bahasa ite pekerja. Amilina alaiha, yang bekerja tentang persoalan zakat. Ya, yang mengelola zakat, bahasa ite jamaah. Ini amil. Jelas ndeq? Terus, demen wal amilina alaiha, napi malik? Wal muallafati qulubuhum. Orang yang ingin hatinya ingin kita ambil, lunakkan hatinya. Amun bahasa ite mualaf. Dengan saq tame aden merasa bahwa Islam niki agama yang betul-betul bukan hidup egois, hidup sendiri, tapi Islam adalah agama yang memiliki kepedulian sosial, memperhatikan sesama. Niki mualaf. Yang kelima, wa fir riqab. Budak. Selanjutnya, wal gharimin. Dengan-dengan saq berutang. Ampure jamaah. Niki araq dengan berdebat masalah zakat, deduaan pegawai negeri. Begejuh gara-gara laeq pemerintah jangke mangkin potong pajak, potong zakat. Saq sekian keberatan, ite berutang kena ya bejekat doni. Saling timbal hak due niki leq julun tiang. Ape side berutang ke tuan? Ya terserah ape-ape side berutang. Isin berutang ya bait mobil. Isin berutang ya beli bale. Isin berutang bait bank, isin beli investasi. Ya amun maraq niki ya tetep seumur-umur yang berutang doang jatuh. Laguq sampe saq sebenar tepat sasaran berutang dengan saq berutang tulen-tulen dengan kebutuhan yang sangat mendesak, yang ukurannya mun ndeq berutang mati. Jelas ndeq? Wa ibnus sabil. Ibnu sabil, orang yang dalam perjalanan. Anden araq dengan luah, luah dese, luah daerah, luah negeri, dateng, lalu dia butuh perbekalan, niki butuh. Itu kanggon dia lain tesaluran zakat fitrah, zakat mal, zakat secara umum. Wa fi sabilillah, dan di jalan Allah. Inilah taoq ngembait saq ngoloq leq masjid. Fi sabilillah, lain yaq tamaq. Sekalipun dalam penjelasan fi sabilillah itu sekolah-sekolah, madrasah-madrasah yang di situ ada anak-anak yang diasuhnya, yang berada fi sabilillah di jalan Allah. Kalau yang pernah baca literatur napi aran penjelasan tentang fi sabilillah, masjid. Nah, jari tiang tame ndeq masjid fi sabilil, di jalan Allah. Sehingga tiang saran ke jamaah, anden tetampung leq masjid, maka masjid ini sebagai penampung, salurkan lagi kepada delapan golongan yang tadi, wabil khusus, secara khusus tersebut baruq saq siq kebacean nike, tu'matan lil masakin. Carilah orang-orang yang ini untuk orang fakir, orang miskin. Jelas niki? Jelas? Oh, nggih. Nggih, nggih. Sebagian kecil. Jadi sebagian kecil. Mudah-mudahan kita semua niat satu Sugulan kewajiban te. Nggih. Jelas? Adeq pade deang. Mudah-mudahan sang penyalur, kalau tiang istilahkan, panitia-panitia masjid, kemudian utamakan juluq mbe saq sebut tebaruq nike, kalau toh memang sudah merata, mudah-mudahan itu pengurus, mengelola, dan semuanya nike tentu bukan untuk pengurus sendiri, untuk kemaslahatan bersama. Kan maraq nike? Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala menerimanya. Nggih. Nggih. Lebih afdal tiang jadi imam atau baik anak niki? Baik, tiang bedoe kanak hafal Quran, faham Quran. Tiang dengan toaq ndeq hafal Quran. Dari segi Quran, mbe solahan, anak apa dengan toaq? Anak. Mbe lebih berhak jari imam? Kalau dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Ya'ummul qaumu aqra'uhum li kitabillah." Yang lebih berhak menjadi imam, yang paling bagus Qurannya. Dakaq njaq anak tah. Dakaq njaq anak tah. Jelas ndeq? Hadis sadende araq jari raos lemaq lat leq mudi. Anak te penghafal, dia paham Quran, ilmunya ada. Ite dengan toaq jaq memang, laguq ite maaf, ilmu ndeq napaq ndeq araq, laguq masih dawot. Anak te ilmun lebih atas. Bukan karena anak te botiaq harus milu leq murin dengan toaq. Laguq kalau dia memang lebih memumpuni Al-Quran, ilmu lebih dia memadai daripada kita, ndeq tembe, dia lebih berhak daripada kita. Jelas? Jelas jelo jemaah? Nggih. Niki di luar, tapi Pak, di luar sembahyang, di waktu di luar. Terus berpuasa, berapa jadi puasa niki? Ndeq nuah sembahyang apun puase. Ni hebat. Sembahyang deh. Puase rajin, sembahyang ndeq, masya Allah. Contoh sederhana bejelo jamaah ni, contoh sederhana. Contoh langan tiang. Kire-kire kadun mobil. Kadun ban muri doang, ban julu ndeq naraq. Ini lambaq. Ini, nah, ini kadu contoh sederhana jelo. Yang paling penting dalam Islam niki solat. Saq paling julu kewajiban sembahyang. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Saq paling julu tehisab eraq sembahyang. Ndeq naraq hadis kena awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-siyam. Saq paling julu tehisab manusia puase ndeq, solat. As-shalatu imaduddin. Solat tiang agama. Amun sembahyang ndeq, berarti ni, maaf, ndeq naraq tiang, ndeq naraq teken. Ini ndeq bale bangunan, ndeq beteken. Ini solah masjid niki ndeq bedoe teken, nyadun dah. Bangunan apapun itu mesti dia punya teken. Teken itulah penguatnya. Amun dengan ndeq sembahyang, dalam hadis katakan oleh Rasulullah, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah, wa man tarakaha faqad kafara." Perjanjian kita dengan mereka, kata Nabi, adalah masalah solat. Sai-sai tinggalin sembahyang, dia telah kafir. Laguq puasen. Ni kene aneh, tapi kan ini nyata ni kita ketuanan. Aneh, jamaah. Kalau puasa dia kerjakan, solat tidak. Maaf, paham napi jaga kadun. Wallahu a'lam bissawab. Jelas. Terakhir, amun dengan cara mangkin bangket. Kalau dia kemudian memungkiri bahwa solat itu tidak wajib, tidak diterima puasanya. Kalau dia anggap bahwa solat lima waktu bukan wajib. Artin, maaf, kalau tiang akan mengatakan teterima ndeq puasen, sah ndeq puasen, sengaq wah jelas, ban julu ndeq naraq. Hah? Ndeq naraq kadu ban? Berarti yang standing doang tan niki. Amun standing, ya insyaallah secekat-cekat memontor kebalik kebelahan. Jadi jamaah yang muliakan, terakhir. Engkah araq beketuan malik wah menah niki. Ya. Terakhir, masalah dengan saq jual bangket. Berembe. Kalau dia bejual bangket dengan niat, oh, jual tahunan baru? Oh, jual tahunan. Hebat-hebat cara mangkin. Aden dendeq sugul zakat mal. Tetap yang wajib dikeluarkan zakat itu anden, maaf jemaah, anden petani hasil pertanian. Nah, sekarang dia jual tahunan, maka kepeng wajib sugulan. Jelas niki? Wajib zakat niki jaq. Berembe-rembe entan dia lalu nyebu, ya lalu tutu ya langan ganggang, langan dia pelai, tetap dia tadang ya. Paham deh? Maaf, maksud dia kan penoq dengan mele mekelit-kelit, dendeq langan araq razia leq julu, gang langan, tedait deh. Ngerti nih kena ke tiang? Wajib mengeluarkan zakat. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hah? Ndeq bang kembe? Arwah, sengaja nih ndeq bekerem nih, jaq. Wah, menah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتلاوتنا ودعاءنا وجميع عباداتنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Demikian dan terima kasih atas nama pribadi kepada seluruh jamaah. Mungkin kalau nanti ndak bisa tiang datang menjabat tangan pelungguh sami di hari raya Idul Fitri, ndeq mauq besalaman lahir batin, mangkin toq tiang tunas maaf, araq salaq khilaf kelirun tiang, mohon dimaafkan nggih. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf lahir batin. Yang. Maaf lahir batin.